Poila sabke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile tu Ayushman card tu hoile online te kina download kuribo paribo. Etu tu hoile update kura tu hoile kinaka update kuribo, etu la opor te kunba beneficiary khan tu hoile purana laga Ayushman card hi ase, etu notun tu kina kurina download kuribo, eneka huta baji kuri thaka karne niju la phone te etu Ayushman card tu hoile notun card update kura tu hoile kinaka download kuribo, etu la opor te apni khan ke etu short pra video loi ani kena ase. Etu karne kina download kuribo, etu la opor te apni khan ke step by step dikhai dibo. First te moikhan tu hoile Google te beneficiary.nha.gov.in koina type kuribo, ena type kurina search kuribo. Ena search kurise koile PMJAY beneficiary portal koina interface ena dikhai dibo. Etu ke click kuribo. Etu ke click kurise koile toh pop up eneka interface dikhai dibo. Yate tu hoile tinta option apni khan dikhibo pari ase. Hoile bi etia moikhan use kuribole ase koile toh allow this time ke click kuribo. Aro next page tu eneka dikhai dibo. Etu tu hoile toh official home page ase. Aro niche te saishe koile toh eneka interface dikhai dibo. Login as koina duita option tu apni khan dikhibo pari ase ki beneficiary aro operator koina. Toh beneficiary khan para download kuribo koile toh beneficiary choose kuribo. Ena kurina yate captcha code same to same type kuribo aro mobile number type kuribo. Ena kurina mobile number ke verified kuribo. Etu verified kura piche te apni laga phone te mobile OTP tu ahi kena thakibo. Tu mobile OTP tu hoile yate fill kuribo. Ena kurina captcha code same to same type kuribo. Ena kurina login button ke click kuri dibo. Aro etu piche te next page tu ena khulibo. Yate tu hoile toh sob yate detail apni khan dikhibo pari ase ki scheme tu hoile PMJAY hobo, state tu hoile ekta state choose kuribo, aro sub scheme ase, etu tu hoile NFSA ration card ke related laga hisab te etu card tu download kuribole ase, Ayushman card tu. Aro district, ekta district choose kuribo, aro etu piche te search by koina ase, etu tu hoile Aadhaar number, etu Aadhaar number yate fill kuribo, ena kurina captcha code aro same to same yate fill kuribo, ena kura piche te search button ke click kuri dibo. Etu ke click kura piche te tu hoile next page tu ena khulibo. Yate tu hoile toh family found koina family members tu sob yate dikhai dibo. Kuntu wala apuni download kuribole mon ase, etu update kura card tu, etu tu hoile toh download card koina ase ekta option. Tu moi number 1 choose kuri ase, etu download card ke click kuri ase. Aro etu piche te authenticate kuribo karne Aadhaar number tu verified kuribo. Etu karne verified button ke click kuri dibo. Etu ke click kurise koile toh next page tu ena khulibo. Yate tu hoile consent form toh term and condition ke tick kurina allowed ke click kuribole ase. Aro etu piche te next page tu eneka interface dikhai dibo. Yate tu hoile toh OTP duita yate fill kuribole pabo. Ekta tu ki ase koile Aadhaar OTP thakibo, ekta tu hoile NHA SMS koina, etu tu hoile toh Ayushman laga, mane mobile OTP ekta aro Aadhaar laga ekta, duita OTP tu yate pabo. Etu confuse nakuribi, opor wala tu beneficiary laga Aadhaar OTP ase aro niche wala tu hoile beneficiary mobile OTP. Etu duita tu apni laga phone te OTP ahibo, etu ulta nahalibi. Etu kuntu wala OTP ase, yate dikhai hisab te aro SMS te dikhai hisab te, etu kuntu wala ase, etu compare kuribi OTP tu, ena kurina fill kuribi. Ena fill kuri dise koile toh automatically tate redirect hobo. Eneka dikhai dibo next page tu hoile, yate tu hoile sob clear thakise koile toh tinta bi tick mark tu hoile green color para di kena thakibo. Aro OTP fill kura toh galti hoise koile toh yate red color para dikhai dibo invalid OTP koina. Etu karne sob detail thaka karne etia toh green para sob toh tick kurina ase. Aro niche te authenticate ke click kuri dibo. Aro etu piche te next page tu ena khulibo. Yate tu hoile juntu apni para update kura card download kuribole option ke click kurina ahishe koile eneka face tu dikhai dibo. Etu beneficiary laga face tu eneka dikhai dibo. Aro niche te charta option tu ami khan dikhibo pari ase ki etu tu hoile authentication kuntu wala hoile bi apni choose kuribo pare. Hoile bi moi yate Aadhaar OTP etu choose kuri ase. Ena kurina niche te verified Aadhaar number ase, etu ke click kuri dibo. Aadhaar number verified ke click kura piche te next page tu ena khulibo. Yate tu hoile consent form ase, term and condition ke tick kuribo, ena kurina allowed button ke click kuri dibo. Aro etu piche te next page tu ena khulibo. Yate tu hoile toh OTP fill kuribole pabo. Koa nishina duita OTP tu yate ami khan dikhibo pari ase ki first te beneficiary Aadhaar OTP aro niche te beneficiary mobile OTP koina etu tu dui bar ahibole ase, etu confuse nahobi. Aro bi eneka same ahibo, yate tu hoile duita bi fill kuri dibo. Etu mobile OTP duita fill kura piche te next page tu ena khulibo, yate tu hoile download kuribo karne option tu eneka dikhai dibo. Yate tu hoile download button ke click kuri dibo. Download button ke click kura piche te next page tu ena khulibo, yate tu hoile tu Ayushman card has been downloaded successfully koina eneka interface dikhai dibo. Aro simply OK ke click kuri dibo. Aro etu piche te apuni laga card tu already download kurina pabo mobile te. Download option ke click kurina tate apuni laga phone te bicharile bi pabo aro document PDF file te bicharile bi apuni laga phone te pai jabo. Etu download kura tu etu karne update kura notun card tu hoile etia important lagi ase, kile purana tu etia update kuribo lagibo. Purana card tu apuni khan ke purana la card bi dikhai di ase aro notun bi dikhai di ase. Etu karne kunba beneficiary khan tu hoile update nokuri na thaka card tu hoile kineka update kura download kuribo, etu la opor te video ekta banai dibi na. Eneka beneficiary khan kunba para koi thaka karne nijor la phone te kina download kuribo etu update kura card tu koina apuni khan ke etu banai di ase. Aro nijor la phone te bi etia tu easy para paribo. Ami apuni khan ke tutorial hisab te ki laga video hoile bi eneka banai thake, kineka download kuribo, kina apply kuribo, aro etu tu hoile kineka pabole laga ase, etu khan sob tu. Etu karne aji bi apuni khan ke card tu kina download kuribo, etu la opor te apuni khan ke etu short para video banai di ase. Kunba najane khan tu olop idea pai thakibo koina akha kuri ase. The Naga Tech channel ke kiman jon para support kurina ahishe aro subscribe kurina ahishe, bishi khushi paishe. Aro bi The Naga Tech channel ke notun ase koile tu subscribe kuri dibi, share kuri dibi, like kuri dibi koina apuni khan ke janai di ase. Kiman jon para saishe, bishi khushi paishe. Aro next video te log kuribo. Aji karne imani. For more updates sai thakibi The Naga Tech.